Guys, how to get install Mojo Launcher Minecraft Java Edition. Punta lang po kayo dyan sa sa search nyo Play Store. Sa Play Store lang po kayo mag-install. At saka i-search nyo Mojo Launcher. Ito po siya guys, Java siya. Java Edition siya. At saka i-install nyo lang po yan. Tsaka kapag na-install nyo na, i-open nyo na. Kapag na-open nyo na, ilagyan nyo naman yung name kung anong gusto nyo name. At saka, i-name nyo Minecraft. At saka, pumunta po kayo sa version tsaka release. At saka, pumili lang po kayo dito sa 1 point. Yan guys. Kapag na pili nyo na, i-save nyo na. Kapag na-save nyo na, antayin nyo lang, i-play nyo lang guys, antayin nyo lang ma-install siya. At saka kapag tapos na i-install, mag-play na po kayo. Wait lang guys. Ito na po guys. Ayan na po guys. Mag-like and subscribe and comment, share po kayo guys. Don't forget to subscribe please. Bye.